Mae'r prosiect yn cefnogi pobl sy'n byw fy dementia, gofalwyr a teulu I cymryd rhan mewn gweithgareddau corfforol. Mae'r dosbarthiadau yna'n cynnwys lot o hwyl, lot o ymarferion sy'n helpu fo balans a'r cryfder. Mae yna dawnsio, mae yna canu. DementiaGo took me in so I could keep up exercises that was taught to me at the hospital. It's more than that here now. It's a social club. It gives everybody support together because of carers, if they get together, they can talk to each other about different problems. Dwi'n mwynhau dwad yn ofnadwy. Da ni'n cael lot fawr o hwyl. Da ni'n ei ffrindiau newydd. Heblaw am cael yr exercise a'r hwyl, da ni yn cael. A wedyn ella bod llawer iawn o'r pobl sy'n dwad yma. Ddim yn cofio bod nhw wedi bod yma, ond maen nhw'n mynd adra yn teimlo'n braf a wedi cael diwrnod da.